Birashika bamwe n'abandi bakaba banywa ivyo biyaramutwe, ariko kandi iyo turonse akanya turababa hafi, tukabahimiriza, tukanabahanura. Binabaye ngombwa tukaza hano kiyaga tukababwiriza ubutumwa bwiza. Hari na benshi bahindutse kuko kubera twagiye tubereka yuko ivyo bajamwo atabizobashikana, atakamaro, ahobwira inzira nziza. Reka tubaramutse tubifuriza amahoro y'Imana, nshuti bagenzi nuko muradukurikirana. No munsi twaramutse tugendera ku kiyaga Tanganyika, aho twariko turaraba mbega ubuzima bw'abarovyi bumeze gute. Twagiraniye ikiganiro n'umwe mu barovyi, aho yatuganiriye, twamubonye kavuga ngo reka tumuganirize. Aratuganirira utu na turiya, aratubwira ubuzima bwabo, aratubwira ibanga ry'abarovyi, aratubwira ndetse n'ibibera mu kiyaga Tanganyika, uburovyi, ifi baroberaho hamwe n'ivyo. Rero reka tumuhe kaze kugira ngo atuganirire. Turamuhaye kaze. Murakoze cyane. Ku mazina yanje nitwa Mandela Kizarwo, niyo mazina yanje. Nkaba nsanzwe ndi umupesheri hano kiyaga ca Tanganyika, kumweha wo muri Stade Olympique, akaba dusanzwe ku bintu yacu ya misi yose ijanye n'uburovyi. Urakoze cyane, tugushimire. Hamwe n'ivyo rero, abarovyi twabonye hari abariko baradandaza amafi, hari abariko barayaroba. Mbega hano igikorwa canyu musanzwe mukora nk'abarovyi, twabonye murafise n'urukundo aho musangira kabisi n'agahiye, niko mu Kirundi babivuga. Tubibarize gato, mbega ikijanye n'ubuzima bw'uburovyi, umurovyi niki ajejwe iki? Umurovyi twabonye hariho n'abariko bakora ubwato, turavye hirya no hino. Umurovyi niki? Niwe aja mu kiyaga akaroba? Kubera ko abadukurikirana hari abatazi ico kintu citwa uburovyi. Neza cyane. Urahawe kaze. Ikintu kijanye n'uburovyi, hano hakorerwa ibitari bike. Ku ruhande rwanje iby'uburovyi ndabizi, hari n'igihe bishika nkanabikora, canke iyo ntabikoze abakozi bakagenda bagakora kandi bikagenda neza gutyo. Rero hari n'abandi basanzwe bafise imirimo itandukanye. Iyo rero abarovyi bazanye amafi kumweha bavuye mu kiyaga, hariho abakomeresa baca baturangura ayo mafi gutyo, bakaca bayatwara mu masoko, bakaca bagurisha, bageza bakaronka inyungu, bikagenda neza cyane. Urakoze cyane. Twabonye ko narijya dusanzwe tuzi ko hariho abajejwe kuba baguze amato, nibo bitwa ababosi, hakaba hariho n'abarovyi. Mbega hagati y'iyo migenderanire y'abarovyi n'abakoresha babo ibimeze gute? Murakoze cyane. Mu by'ukuri hariho abarovyi, hariho n'abapato basanzwe barakoresheje ayo mato. Naha rero hari itandukaniro ry'abarovyi n'abapato bafise ivyo. Gutyo rero abapato bobo barara muhira, hama mu gatondo iyo tuvuye mu mazi bakaca baza, bakaca baheza, bakaca umusaruro twakuye mu mazi tukagurisha amafi, hanyuma ya mafaranga tukayadusha ngaho, tukaza duheza icyo bita dépense, cyangwa tukagaburana ubwo buryo tuba twaronse muri ico gihe. Murakoze cyane. Ubuzima bw'abarovyi bwite bwifashe gute? Murakoze cyane. Ni iby'ukuri ubuzima bw'abarovyi nta mutima bidufise, kuko niyo turonse amafi benshi barigina. Hari abaca banywa agacupa, hari n'abandi batakanywa, ari abakozi b'Imana. Nkanje ni umukozi w'Imana, Imana yagiye neza cyane, kandi nkora umwuga nezerewe, ndawukunze. Ariko kandi ni iby'ukuri hari igihe c'uko umwimbu uboneka bikagaragara, ariko hari n'igihe umwimbu vyanka kokokoko. Ariko kandi ni wa mugani bavuga ngo uwuhana isoka yamiramwo. Turakomeza dukora utwo. Ku kijanye n'ikibazo wambajije kijanye n'urukundo canke ubumwe, ni ivy'ukuri abarovyi turafise urukundo ntagere, ivyo nawe wobideha, kuko n'ikimenyamenya hari n'abaza hano mu kiyaga baje gutembera, amafi yabonetse tukabasorora, tukabaha izo gufungura. Bibaye. ngombwa n'umugenzi ahaciye ukuramuha agafanta akakanywa, akagenda avuga ati abarovyi bameze neza cane. Tubashimire cyane. Turi mu gihe aho tubona ikiyaga Tanganyika kiguma kiduga, uruzi ruguma ruduga. Mbega mwebwe nk'abarovyi nta ngaruka mbi canke nta kibazo bibatera? Murakoze cyane. Ingaruka mbi ziragaragara kuko hari ibikoko bisanzwe biba hano mu kiyaga ca Tanganyika bita imvubu. Iyo rero ikiyaga gikomeje kuduga, navyo biraheza bikava aho vyahora biba bikaca biduga. Amasaha yo ku kagoroba canke mw'ijoro, uriko uragenda agomba winjiye mu mazi, uravye nabi ushobora guhura n'izo ntambamyi ico bikoko. Ariko kandi tukaba tubibamwo. Rero twibarize kandi mwebwe mumaze gushika mu kiyaga, twabonye ikiyaga Tanganyika ni ikiyaga kinini cyane aho gihana urubibe igihugu kibanyi ca Kongo, igihugu kibanyi ca Tanzania. Ego, hamwe n'ivyo rero ubuzima bw'umurovyi hagati y'Umurundi n'Umutanzania n'Umukongomani bwifashe gute muri rusange? Muri rusangi, murakoze cyane. Hagati y'ubuzima bw'ababanyi bacu ba Kongo cyangwa Tanzania, ni iby'ukuri ntawo bigeha, dufitanye imigenderanire myiza cyane, kuko niyo duhuriye mu kiyaga hagati muri Tanganyika, ni iby'ukuri turayaga, tukaramukanya, tukaganira, bikagenda neza cyane. Ariko kandi mu myaka iheze harigeze kuba icyo bita ubusuma, abasuma bakaza bakatwiba. Ariko kandi dushimire abajejwe umutekano w'igihugu cyacu c'u Burundi bafatikanije n'abajejwe umutekano ba Kongo, ni ibyo kuri baragerageje gutuza iyo migwi y'ubusuma. Ubu rero turabishima cyane kuko tubanye neza cyane. Urakoze cyane, tugushimire. Wavuze ko ubu mubanye neza, kandi nibyo biragaragara, tubonye ngene basanze banezerewe. Mbega ubuzima bw'umurovyi bwite, wewe nk'umurovyi, nk'uwusanzwe abifisemwo ubuzobere, ikiyaga Tanganyika ugifata nk'iki? Murakoze cyane. Ikiyaga ca Tanganyika navuze ko kitubeshejeho, ariko kandi si amikoro ya cane twavuga ngo hari ubuzima bukomeje cyane, kuko nk'ubu je ndafise ihangiro: mbega ejo haza bizoba bigenda gute? Rero uburovyi bwacu, turasaba kuba ariko batwumviza, tubaturaba, ni ivy'ukuri ukuntu uburovyi two turakoresha hano budashemeye cyangwa ngo butere imbere cyane. Ariko nk'uwo dufata mu mugongo akaturonsa ibindi bikoresho, turaheza tukanezerwa cyane. Hamwe n'ibyo, turi mu gihe igihugu cacu gifise imbono 2040 igihugu cifashe, 2060 igihugu giteye imbere. Mbega nko mu rwego rwanyu rw'abarovyi mwibona he muri ico kiringo? Murakoze cyane. Ndagomba ngire ko nsaba nk'ababijejwe, kuko turafise igisata kijejwe iki kiyaga ca Tanganyika, boheza bakadukorera kudufasha mu bumenyi no mu buhinga bwo kutwigisha ubundi buhinga kugira ikiyaga Tanganyika gisube kigira akanovera cyangwa gisube kigira umwimbu nk'uko wahora mu myaka y'abasokuru na ba data aho hambere, kuko two turaba umwimbu aho ugeze si ikirenga. Ariko kandi uko biri kose tubishima gutyo. Murakoze. Twari twababajije mu kiringo c'2040, 2060, nkawe wo ku giti cawe, nk'igisata c'uburovyi, nk'akazi usanzwe ukora, wibona he muri ico gihe? Mbega kubijanye n'umuvuduko igihugu cacu kiriko kugira ngo twiteze imbere, ku ruhande rw'iwawe wibona he muri ico kiringo bivuye muri ka kazi usanzwe ukora mu kiyaga Tanganyika? Kubera ko baba bariko baradukurikirana babona ko bashobora kuzana n'imitahe bagashira mu kiyaga Tanganyika, bakaguriza insenga, bakagura ivyo bintu bikenewe. Nabo ni igiki ubona ko bashobora kuzohava bakuramo mu gihe bozana uburyo bwabo? Murakoze cyane. Ni ikintu nemeje kuvuga, mbona kazoza ko mu myaka ndiko ndaraba, ni iby'ukuri, ni ikimejeye kuvuga mbona kazoza. Nkaje kwihangiro ry'iwanje, simbona yuko uyu mwuga ariwo nosaziramwo canke norambiramwo. Oya, harakwiye kuba impinduka ijanye n'igikorwa cawe c'uburovyi kugira bikunde ejo haza. Ko nababwiye neza yuko igihe cyose tumaze, uretse gusa niko kwisumamwo, nta kindi kintu kigaragara neza nkavuga ngo nakuri mu kiyaga ca Tanganyika. Ariko kandi kuko ari umwuga twasigiwe n'abavyeyi bacu, nico gituma tuba turi hano mu ntumbero yuko atawundi mwuga tuba turiko turakora. Ariko kandi mu mbona kazoza y'ihangiro y'icyo cihaye, yizeye yuko yoheza bakagira ubuhinga nyene bufise, abandi bakagira icyo uburozi bwabo. Urakoze cyane, tugushimire. Ubuzima bwite, umuryango wawe, mbega woba umutungiye umuryango ku buryo urigisha abanyeshure bivuye mu buryo ukura hano, canke woba ari ukuza kugira ngo umunsi uhere? Murakoze cyane. Twakweri kabisa, imana tuzazi maze cyangwa bagabanutse, ariko kandi ubuzima bwo ku munsi ku munsi. Ushimire nshuti bagenzi. Uno munsi twaramutse tugendera ku kiyaga Tanganyika, aho twaganiye n'abarovyi batandukanye, aho twashitse ku bikorwa vyabo bakora kugira ngo batuganirire, batubarire, ndetse batubwire ubuzima bwabo bwite, aho batuganirije ku bikorwa bitandukanye, ibiganiro gitandukanye bivanye n'ubuzima twasanze barimwo, aho twasanze abakora umwe wese afise ibikorwa bitandukanye, aho abo twasanze bariko bazingurura insenga, abo twasanze bateka. Kumbure tuvuge ko ikiyaga Tanganyika gifise ubuzima bw'abenegihugu gisanzwe gitunze, kuko twabonye hariho n'abamama bateka bafise amaresitora, nabo birabatunze. Ni ukuvuga ko bifise ico bimariye abantu. Reka rero tubaze umurovyi twasanzeho aho yemera duha ikiganiro, mbe tumwibarize kuri ubu buzima musanzwe mubayemwo ni igiki kuva utanguye kuroba, wavuze ko ubimazemwo igihe kinini, ni igiki umaze kugushitsako kuva utanguye kuroba, aho wahereye n'aho ugeze? Murakoze cyane. Jewe icyo kimaze kunshitsa ko nabivuze, mu by'ukuri ration ndayironka yo gutunga umuryango wanje. Biriya ni by'ukuri biri mu buzima bw'ikiyaga Tanganyika. Navuze ko ndagikunda, ariko kandi simbona neza yuko ejo hariho ko bizogenda. Ariko kandi ikimba ariko ndavuga cyane kijyanye n'ukuntu kuba kwa umunsi ku munsi, ivyo umuntu arabishima kuko ration iraboneka. Tugushimire cyane. Hariho abo musanzwe mukora umwuga umwe, ugasanga by'ukuri uno munsi nta vyama vyuzuye, uno munsi araronka, ejo arabuze, ariko bwa butunzi buke yararonse agaca busesagura. Mbega abo bantu ni igiki ushobora kubahanura? Murakoze cyane. Icyo nobahanura ni uko muri ubuzima tubayemwo bwari kiyaga ca Tanganyika, ni uko umuntu wese aba afise ukuntu yubatse. Kimwe cyo nobahanura kuri abo bantu, uko uronse umugisha, nk'akarero nk'ubu je nkora 20,000, biraza kunsaba yuko nkoresha 15,000. 5000 nkamenya mbega ngura umuswi wa bitanu, mbega ibyo 5000 bisigaye ndabishe muri ka gashirahamwe ko kwiyungunganya, mbega ivyo bitanu kugira ejo haza, nk'uko nyakubahwa ngendishubahiro umukuru w'igihugu yama kuduhimiriza ati: "Ejo ndashaka umufuko wose umunwa uzoga ico ufungura." Rero iryo jambo turikenguruka, ariho mpimiriza rero abo bagenzanje ko tutokwifata nk'abantu twanjora ku mugisha tuba dukwiye mu kiyaga, ariko kandi tweza tukiyumvira mbega ejo haza bizogenda gute. Rero nkaba mpimiriza rero bagenzi banje yuko turonse uwo mugisha tutowurya wose, ariko twogira uko twikoze kugira ejo haza dushike kw'ihangiro mw'izina ritandukanye. Tugushimire cyane. Hamwe n'ivyo watuganiriye, watubwira ko nico uhanura, mbega ku ruhande rw'abantu bariko baradukurikirana. Twibaza ko abadukurikirana bari mu mihinga itandukanye y'isi, bari mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, abari hanze y'igihugu cacu, ubuzima bwite bw'umurovyi, n'akahe kajambo ushobora kubabwira? Murakoze cyane. Nk'akajambo numva neza nkashikiriza abari mu mahanga n'abari mu gihugu cyacu c'Uburundi ciza cane, ni ivy'ukuri navuze yuko ubuzima tuba mu kiyaga Tanganyika hano ari amikoro ya buri munsi, ariko kandi nk'uwonyumva ari mu makungu canke ari uwundi muntu kanaka, nomusaba yuko hari ikindi kintu yonkorera kugira ejo haza niteze imbere, ariko ntavuze ngo yompa umutahe nkagira ico nkoze kugira akazi imyaka ndakamazemwo nse n'uruhuka, hanyuma ico kindi kintu yoba mpaye nk'umutahe kumbura ejo haza noheza nanje nkiteza imbere, na mwarirya ibondo tuba dufise hano, kugira ejo ya mashuri, kwa kwambara, kwa kubaho ndetse bigende neza cane. Murakoze, icurwa nosaba. Tugushimire cyane. Hamwe n'ivyo rero, bisanzwe bizwi ko hari abaza ati kumbura ku kiyaga hariya abakorerayo abo twita abarovyi ni imboregwa n'abanywarumogi, nta migambi bafise. Ku bwawe wewe, abiyumvira nk'uko, n'igihe kintu wobabarira? Murakoze cyane. Nk'uko kenshi umwuga wamye ibyo uvuze si ukubijyanya kuba menshi amakuru, abenshi bavuga yuko ari abanywa rumogi, tunywa inzoga cyangwa twifata ukundi, ariko si bose. Nk'akarorero nka jewe, Imana yangiriye neza, ndi n'umukozi w'Imana, ndi n'umu evangeliste, nkorera Imana. Ibyo byose batuvuga ko ni iby'ukuri, nizere yuko barashikuza. Ego, baravuga baramaze ngo Abarundi ngo nta nyambi ibura guhonzi ibidahizwe. Birashika bamwe n'abandi bakaba banywa ibyo biyaramutwe, ariko kandi iyo turose akanya turababa hafi, tukabahimiriza, tukanabahanura, binabaye ngombwa tukaza hano kiyaga tukababwiriza ubutumwa bwiza. Hari na benshi bahindutse kuko kubera twagiye tubereka yuko ibyo bajamwo atabizobashikana, atakamaro, ababwira inzira nziza ari uko twoya tukaja hamwe mu gihe twaba turose umuntu adufasha mu kuduha umutahe, tukiyunginganya, tugakora agashiramo canke koperative kugira ejo haza umutahe turose tuwubyaze umusaruro. Nkaba ngira ko nsaba rero abadufasha muri ico kintu, nizere ko Imana yobagira neza cane. Tugushimire cyane. Hamwe n'ivyo, turi mu gihugu aho nyakubahwa umukuru wacu ciza c'u Burundi Evariste Ndayishimiye, aho ahimiriza abantu kuja mu makoperative kugira ngo nuwogira ico afasha n'igihugu aho cogira aho kibafashiriza kironka aho kibasanze. Mwebwe nk'abarovyi, ni ikihe kintu muriko murakora kugira ngo muje hamwe? Muba musanzwe mufise koperative, muba musanzwe mufise ishirahamwe, kugira ngo niwobafasha canke icobafasha kigira aho kibasanze? Nuko turaguhaye ikaze. Murakoze cyane. Ni iby'ukuri, mugize neza. Dusanga dufise koperative ya hano kuri plage, kandi twaranayandikishije mu komine. Abanterakamo nyakubahwa mukuru w'igihugu cyacu cyiza cyane dukunda, kuri iyo koperative ibyo bifata mu mugongo, canke umwe wese ahari atwumva ko yogira ico akoze kugira twiteze imbere. Turi abantu twingunganije, abarovyi nyene tushika ku bantu 80, ariko turacasaba n'abandi ko boza kugira tube hamwe. Kandi kuva tugiye hamwe, ni ivy'ukuri turabona ko bigenda neza, ariko tugasaba uwo dufata mu mugongo muri koperative, ko dufise imigambi myinshi tugomba kwihango twihaye kugira ejo haza, n'abandi mu mihinga itandukanye kako tukabigisha, tukabafasha gakunde bigende neza. Ariko kandi turacari hasi mu ntumbero y'uko atamutahe tubona kugira twiteze imbere. Murakoze cyane. Nuko tugushimire cyane. Aho nyakubahwa umukuru wacu ciza c'u Burundi yavuze ngo iterambere ni iry'abenegihugu, nibo barikora rikongera rikabagarukako. Mwebwe nkamwe mwavuze ko mwagiye hamwe kugira ngo mwiyungunganye, mugire ico mushitseko, mugire adresse y'aho babasanga. Mbe wavuze ngo ishirahamwe ryanyu ryitwa gute? Murakoze cyane. Ishami ryacu ryitwa Twunga Ubumwe, iryo zina twarihaye Twunga Ubumwe. Gutyo rero uwo dukenera cyangwa uwo ushaka aho dusanga, dusanga dukorera kuri plage, kumwe habita mu Kanyosha, aho bita mu Ruziba, bata hafi y'ikibuga bita Stade Olympique. Akaba ariho buri munsi wa gatatu isaha 8 tuba dukoranye kugira bikunde, tubinganye bigende neza. Ariko kandi turafise imigambi itari mike twashize imbere gutyo rero. Ariko kandi tukavuga ngo uwo dufasha akaduteza imbere, byoheza bikagenda neza cyane. Nuko tugushimire cyane. Hamwe n'ibyo twageranye ikiganiro kiryoshye. Hariho abariko baradukurikirana batazi ibijyanye n'ikiyaga. Mbega aha ku kiyaga twabonye hariho amamashini atandukanye, ubwato buriko amamashini, amatara n'ibindi. Mu ncamake gerageza kudusobanurira, twereke mbega aya matara tubona afasha iki? Mbega izi mashini nazo zifasha iki? Ego. Murakoze cyane. Ni ukuvuga yuko ibi mubona hano babyita ibipe. Kuvuga rero aya matara mubona ni amatara asanzwe, iyo tugiye mu mazi turakoresha bita amabateri, turakoresha amabateri. Ama rero ziriya singa mubona turaheza tugaca tuzambika amabateri. Aya matara tuba dutarika icyo bita ikato, tuba dushyira mu mazi. Kuvuga rero amafi dushyize ku mazi, amatara akaka, acaza amafi aca ava mu kuzimu hasi, akaca aza gusamarira aya matara. Mugabo tuba twatanguye gukorora urusenga. Hari ibiti, ibi biti mubona turakimanika kimwe hariya, turakimanika hariya. Kuvuga rero urusenga tukaca turokora amazi hasi, rukaca rumanuka nko ku metero nka 50, 60 gutyo. Rero amata twaba tuyashira ku mazi. Kuvuga rero amafi acaza aje gusamarira ya matara. Tumaze kubona rero amafi aduze inyuma, tugaca rero dukwega buke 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 buke. Za fi ziza kwisanga urusenga rwaduze ziri hagati, tugaca duheza tuba dukoze bita kuzikura mu rusenga, bigaca bigenda neza. Ku bijanye n'izi mashini mubona, nizo zidufasha mu kugira dushike iyo tuja kure, kuko tuja mu mazi hagati cane iyo. Kandi aya mazi mubona ngaha siko abasa hariya, hariya abasa ukundi kuntu, ni gutyo. Urakoze cyane, tugushimire. Hari abatazi hagati mu kiyaga. Mbega uko tubona aya mazi, uvuye ngaha ku ntango y'ikiyaga kugera hariya hagati cyane, haba hifashe gute? Murakoze cyane. Aya mubona uko asa ngaha, ahasa abahinze, asa ameze ukuntu. Ariko iyo tugiye hagati, amazi yaho arirabura, arirabura cyane. Naho rero amafi aba cyane, kuko aha ku nkengera nta muntu ahakorera, kuko nk'uko leta yabisiguye, aha ni mu bidukikije. Naha rero ico tugenda iyo kure hagati mw'idamba, kurobera ayo mafi bigaheza bikagenda neza cyane. Tugushimire cyane. Hamwe n'ibyo watubariye ko musanzwe mufise koperative canke ishirahamwe ry'abarovyi musanzwe mukora. Mbega mufise imbono iyihe, mufise ihangiro iryahe? Kubera ko nk'akarorero no munsi umuntu arashobora gutera igiti yiteze ko ejo azogica agira ico kimumarira. Mbega namwe nk'abarovyi mwagiye hamwe, ni ikihe kintu mufise ihangiro kugira ngo mushikeko? Ni iyihe mbono mufise yatumye mukorana kugira ngo muje hamwe? Murakoze cyane. Muri rusange twe twagiye hamwe koperative kugira bikunde. Ejo haza, imigambi twashize imbere, bwa mbere na mbere turose uwo dufata mu mugongo. Twashize imbere yuko twese hamwe koperative turose uburyo, bwa mbere twumva umugambi ujanye no korora ibitungwa. Ibitungwa tuvuga nabyo si ibindi, twariyumviye ko tworora ihene za kijambere, tukorora. Rero kukubwira yuko ari za kijambere z'amashikani Burundi. Gutyo uko ibyo bitungwa ari bitatu, turumva yuko turonse umutahe iyo rorero kugira ejo haza natwe turabe muri bona kazoza, uko nyakubahwa Kizigenza akomeza kuduhimiriza ko twokwiteza imbere, gutyo bikagenda neza cane n'iryo hangiro twihaye. Murakoze cane. Murakoze cyane. Hamwe n'ibyo rero, n'akahe kajambo k'agasuni karugi ushobora gutekera abariko baradukurikirana kugira ngo kabe agasuni karugi? Murakoze. Murakoze cyane. Reka ngire gushimira umunyamakuru mwiza cyane yaje ku kiyaga cyacu Tanganyika, ngira ko rero usaba mpereye ku Kizigenza wacu n'abandi benshi badukurikirana bari mu makungu ndetse mu mihingo itandukanye, turasaba koperative yacu yuko iryo hangiro twihaye ryo gushikiriza ino migambi twihaye, ko botuje imbere, bakaturonsa ubwo buryo, kugira ngo dukunde ejo haza natwe koperative yacu yahereye hano kuno muheha wacu wa Stade Olympique, n'abandi benshi baze baturabire ko twebwe koperative twihaye n'umugambi mwiza cyane kugira tugere neza yuko twumviriza gusa yo kugira imigambi twihaye dushike ko. Murakoze cyane, Imana ibaheza. Nk'uko Ubu natwe turasudira. Iryo pampa rero urumva niryo ribafasha kugira ngo bifate. Dufate iyi pampa niryo rizibira amazi, hanyuma amavuta nayo ni nka koro bica bituma bifata. Dusigaje 15. Nta ngorane. Mbese umunsi umwe. Ikiyaga Tanganyika. Nuko tugushimire, nshuti bagenzi mwariko muradukurikirana kuri Vision Talk Media, aho twari twagendeye ku kiyaga Tanganyika, neza na neza aho bita Nyabugete ku Mweha, hasanzwe hashikira abarovyi bavuye mu kiyaga, aho twaganiye n'abarovyi ubwabo baratubwira imigabo n'imigambi bafise. Hamwe n'ibyo rero barafise n'ico basabye kugira ngo mubashigikire, kumbure mugire n'ico mubafashije. Baduteye akamo, baratubwira imbono basanzwe bafise. Hamwe n'ivyo rero, nshuti bagenzi, turabibashimiye. Tumire wacu umurovyi ari we Manirakiza Claude, niwe yatuganiriye aho yatubwiye ibitandukanye. Tumushimire. Tunamwe nshuti bagenzi bariko muradukurikirana, tuvuge ngo mugire amahoro, amahoro n'amahonda, mugire aho muba mwubahwe. Murakoze cyane.